Bisa, berarti bisa. Jadi bagi dah, bagi dah. Ini khusus di ini. Mana, mana, mana? Poros saya. Saya belum. Mani, mani, jebos. Udah, Ci. Udah, Ci. Mani, jebos. Aduh, aduh. Saya belum. Mani, jebos. Gila. Mani udah, lu baru 1 jam, makanya besar, Ci. Kita bawa, kita bawa, kita bawa dulu nih. Iya. Ratu dané sang. Niki minakadi kawéntenan titiang, maka minakadi. Kang Mas, Kang Mas. Piye kabare, Kang Mas? Sampeyan, Kang. Oh, suwun to. Hai. Nah, sing kéngkén biar suwun begambar ya, pakai kita tidak pernah putus dengan tradisi adat kita. Dija-dija suwung di Legian, pules jalané. Nak liwat sing ada. Banyak piye? Lu jangan teriak-teriak gitu sama gua. Soalnya gue mau keluar ngaji dari gua kambing. Lu gitu mau gumi uyak Covid lu dadong dengan ngeliak gitu tua. Sing lu ngeliak, jadi ngeliak ke zaman modern, sing lu ke sentrum ngereh, guling jumah Zoom. Zoom peserta pengliakannya 40 orang, per orang naur sesari 500 kali. Praktis ya, praktis, gelis dan efisien. Gumi becanggih tuh, Calonarang disiarkan langsung. Alang di Negara liaki balik. Wah, kéngkéna ke Gianyar. Mana jauh saja, tidak, tidak, orang lihat apa di Gianyar, wah, kéngkén. Wah, begitu udah dong pedih ada yang. Namun di mana mau balik, wah, cicing, Calonarangnya ramé gati, akhirnya, nah, sing kéngkén intiné bersyukur. Oh, iraga kunciné iraga bersyukur hidup di Bali, bersyukur apa gaé jeg aget. Ujan busan péh, aget ujan. Oh, kejang aget tuh. Nang guminé péh aget nang. Kejang aget bersyukur tabrakan yang bak. Ini lung, aget lung. Sing mati. Mati lalu aget mati. Untuk hidup menderita. Kejang aget. Makanya di Bali pidan ngaé panak asal beluung nasibné ya aget adané. Wayan aget meletus Gunung Agung I Madé Kepluk. Ngayadan zaman pidan, beuh, zaman jani ngayadan I Putu Indira Nata Prawira Ningrat Ningsih Ningrum Kusuma Dewi Permata Sari Harum Wangi sepanjang hari. Duang tas kresek ada. Panggilannya tetep ya Tuin. Méméné Mén Tuin, bapané Pan Tuin, dadoné Dong Tuin, kané. Tuh, sama kan itu. Begitu kali penginapan, benar. Tapi raga di Bali né unik gumi Bali, apa buin Ubud sebagai barometer pariwisata budaya dengan konsep yang sangat kuat, iraga harus tetap patuh. Di Bali konget bak. Mau payas itu, kayor, payas begini ajak kutus, ané nongosin jak 300. Nongosin nak gelem, kéto semangat, Pak. Parkir tuh. Di mangké Polres parkir. Yang bojogé ketawa, "Sebenarnya yuk." Iraga biasa ngomong ajak beburon, iraga di Bali tuh cicing ajak ngoto. Dogi, dogi, dogi. Cicing ajak ngoto, misané ajak kebuik gitu. Tuh, sudah nak Bali tuh. Misané ajak kenengin, cicingné ajak ke ngoto. Nyak bin mesti sindiran tuh. Dogi, dogi, ngamakin cicing bisa. Jalan-jalan semengan ngajak ibu hamil, méméné hamil di belakang. Ah, antos, ngarep deh. Cicingné sangkol. Kamu ndak boleh kena tai. Kurenané telah, tain sampiné jeg-jeg, cicingné selamat. Makanya lu kan cicing jangan den. Nak aneh di Bali, coba soléh jadi. Tapi da iraga ngesap kéngkén gumi Bali, Gedé Prama ngorain. Sekalipun Bali itu merdeka, sekalipun Bali itu luar biasa, tetapi kita jangan pernah lupa bahwa Bali adalah Bali yang indah. Indahné kéngkén. I ngelah ideologi, N ngelah norma, D ngelah dedikasi, kéngkén iraga mendedikasikan, A ngelah adat, H punya harapan untuk tetap membuat generasi-generasi Bali bisa menjadi generasi-generasi cerdas. Ini Calonarang ini bukan ajang bercanda-canda mau ngabangké, wah, Bali, wah. Kan Calonarang adalah sebuah media ngreka aksara sandi kéngkén dunang konsep sastra dalam bentuk ritual, dalam bentuk kegiatan, dalam bentuk aktivitas menjadikan satu rangkaian nafas kehidupan manusia Bali yang sesungguhnya. Makanya raga di Bali niki perlu aéng pang cara sesuunan nih. Makanya berkali-kali kita matur, iraga di Bali perlu hal yang keliru. Sangih contoh. Sangih itu koné jadi potong gigi di jetekannya. Ada angin benyangih banyak mangan, yén motong getep pang bawak. Waluya kadi tatit kemar, itu sastran masangih banyak koné mangan. Makanya yén nak Bali jani patah getep-getep caling ini, maka nak Bali jani puntul-puntul giginé. Ngugut pisaga kéweh, ngugut nyama luh. Ngebidanang orang masangih, jadi apa potong gigi, beda nih kok. Makanya sangih nika sastrané ada telu, besik ngekep malu, kedua natah pang nyak metata, telu mara proses masangih pang nyak mangan, kéngkén nak Bali dengan konsep urip akena, réh akena, rangsuk akena. Serem tuh udah pelajaran itu. Yang dia ngomong-ngomong bopok tuh. Gumedi tongker, rame magu gedé. Ya aku. Eh? Ini, Bang. Terus berapa mau kembali? Paman Sekuni. Ia mengidolakan si. Oh, minum. Jurus bangau menangkap anak ayam. Jurus kobra nyimbuh. Uyak seperti sini. Mriki, mriki, mriki. Mriki, mriki. Ayo, mriki. Ayo, mriki. Ayo, mriki. Jangan maju. Ayo, mriki. Ayo, mriki. Ayo, mriki. Ayo, mriki. Ayo, mriki. Sané majujuk mriki. Ya. Matur suksma ring Sanggar Omsa Medik. Aman. Nah, Ida lancar. Izin lagi, izin lagi. Minggir, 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 minggir. Jalan pasti kau mau berbeda. Hah? Jalan mau berbeda. Iya. Omsa Medik. Medik. Sang Omsa Medik. Sang Omsa Medik. Ridho Roma. Kamu sungguh terlalu. Sesuatu ini. Eh, lihat. Terus kita kan rapid antigen 20 jam gitu kan. Oh, jadi kita beda nah separuh. Oh, yang nas beda buyang. Anggap pikirnya mau panjang. Empal beli mana? Jangan berpikir ada yang sengkak. Tinggal alin-alin sana lah. Pecalang. Oh, pecalang. Nah, kemang tanah di jarak jauh. Oh, gitu. Ih, ini Kang Yang tapi juga kan. Oh, siapa di mana? Iya. Untuk itu anjing. Ih, sudah nih. kondangan. Ci ngalih gaé main aku. Beda hijau, beda nih. Macam-macam ci hidup. Aduh, kodo aja nyén kadén ci ngiring lé bidan. Nyén. Nyén kadén tuh. Waduh, harus ngelah jiwa ngakuin-ngakuin gitu. Iya, kodo. Kalau itu kan tuh, itu alat nyén kadén ci. Ngemban. Itu ngemban ngilang gitu. Itu berangkatnya lain. Tuh, Bu. Mesti aduh. Kok ngakuin-ngakuin ya? Bukan nih, ngiring di Renon. Rumah makan. Pakaian sombong. Aduh, yang mau, bang, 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 ya. Iya, namanya santai kan, bang, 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 sombong, isi, jadi, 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 sih, sama, bang. Segini, ya? Ini, yang, yang, yang tuh, main, kan, minggu, mana cuma, enak pada bayar tuh. Maksudnya, itu bayar makanan ikut yang naur parkir. Apaan? Sombong sih. Mulai lacur sombong, gitu. Tuh kan, Bu, kemenangan. Bawa aman, bawa aman. Oh, jalan, ampun aman nggih. Ampun. Aman nggih. Ini pada Cina. Bagian, bagian. Itu. Ini ada di sini. Itu. Ci Parawang kata Didi kéngkén ido, ido. Neng, nyén ada di ido. Ada di jero. Angsel tidak aja dong. Gali, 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 gali. Matur kusumo. Kusumo, suksma. Ini minahin, minahin. Ini minahin. Mungkin tugas tuh. Sipah ragana agak kotor. Dikit-dikit si gedé. Pengabéné ijo loh. Ini minah gulem bulan ke pindah ke Béjéng. Yang bulan ke pindah ke Béjéng, Om. Sang, pangastawané nangki. Apa? Bintang kecil. Cang di Tabanan, ugané di Tabanan ada hujan, langsung telepon. Mengku, pakai celana. Ingat. 15 menit, Bang, waktu. Oh? Engkau ada pajang. Sing, nah. Nah, ada pajang begitu ngisi pajang malu, jemak kerikil 15, tok samang nantai. Wah. Ingat. Langsung, nggak batu sikat. Daulat Prajani, nebeng mani, uli jani, apa ngitung. Wong bisa mataki-taki, cén ané anggon jani, cén ané anggon mani, adita wartamana kalawan akata. Sing dadi sombong-sombong. Wah, wéh, kemo. Belum. Ini ya. Iya, iya. Ayo, nunaning parian. Iya, kéngkén, Wayan, tumbén. Aduh, Wayan. Jalan kedualan. Iya, iya, Ratu. Sira natanan wane sira Tananjaya. Ya. Tananjaya. Arjuna apa benyah ini? Manawa ta kita tan mawerah. Ulun prasangga titiang matakén ring linggih Ratu. Siapa? Walén. Sang Arjuna. Siapa? Benar. Dija ada bojog ketemu Arjuna. Itu sing ngerti. Inggih. Walén aja Arjuna, mana ketemu ke Polres, ketemu aja. Sing ni satu yang ketemu. Eh, iya, Arjuna, Lén. Sing ada lagi ketemu ni, kal naik Siti Banda ni. Bentangannya panahnya Arjuna, pas tadi jembatan. Iya, wenara kecok, bak, bak. Itu ni Siti Banda. Apa? Mana? Naik ke Situbondo. Apa Situbondo? Siti Banda. Situbondo, apa? Oh. Wah, keren, keren. Oh, iya, tuh, kene, padane lakar, eh. Apa? Oh, kamu. Oh, kan melincar gitu. Eh, bypass. Bukan jalan sehat gitu. Jaga. Iya. Menawi ta kita mawerah. Ulun titiang matur ring linggih Ratu. Parinikan pawecanan Ida Sang Anoman Pamekas. Duh. Nggih. Nggih. Apa? Ae, ae. Cisikan, ae, ae. Jeri golok ya, Bang. Rumah ada gitu. Mengkelo-mengkelo genep beli aja bapaknya. Apa beli apa? Wadah lembu. Men iya moto kan dong. Mangkin sapunapi pikamkam Ratu Palungguh. Oh, titiang ini. Puniki sangat ini. Minum emang pidol energy drink. Punapi, punapi. Oh, kan numbak niki. Wanara. Adi liu bojoké. Iku, Menci bojog ada dua. Cang di rama. Ah, coba ci rama. Lah, tadi ampun apa ya, Yi? Awas, awas, ira. Ida dané sareng sami niki sampun rama ring Tabanan nggih. Sing nganggo rama gitu. Lén mangalih somah. Apang tusing. Apang bisa ya? Apang tusing. Bisa, berarti bisa. Jadi bagi dah, bagi dah. Ci khusus. Halo. Liak kawé ini pajangan sing. Ini liak kawé ini mantel bisa. Tadi bebas. Kalau begitu bebas. Kita pukul saja. Kita perkosa saja. Takon. Halo. Awang cang ya kubut nih. Hello, sir. Where you from? Hah? Where are Where you from? Where you from? Halo, sing udah ngomong. Halo. Where you from? Where you from? Nah, Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945. Jam 11 ini. Ini ngulin ci pules ya. Ci bungu nak. Ini kan undang. Nah, cek bah yang ini. Bikin salah ini undang. Eh, ternyata sesuguhan ini mah pajang aja. Ci bisa menang apa sih? Sing bisa ci bah cang menang. Apa, apa, apa? Poros saya. Saya belum. Mani, mani. Enggak, Ci. Mani, halo, halo. Saya belum. Mani, jemo. Gila. Mani udah lu baru 1 jam, makanya besar gitu. Kita bapak, kita bang, kita berdua nih. Iya. Ratu dané sang. Niki minakadi kawéntenan titiang, makta minakadi kawéntenan watangan. Sampun tapel alih bagian alih jelemané. Amah Tombal. Ampun ten laku-laku. Niki. Si mangkar, Ci. Aduh. Nah, Bang, tadi saya kan pas mau kelong, 30 tahun umur sing ada masih mesti mati kan nih. Mesti mati sih. Sengker. Oh, tidak, tidak. Yang beda hidup kan. Ini bohongnya kan di sini. Sing apa iki? Sing apa isi? Matane celak, matane celak, matane celak. Ayo, ayo, ayo. Ya, masuk. Iya. Mata lagi, ya, mesti tadi. Oh, iya, iya. Sing tahu, gede, iya, iya. Ada. Iya. Jadi mulai, Ji. Bangun sing idang, Bang. Jeruk penyu bangun sing idang. Aduh, mati sakit. Engkén, lucu, Nen. Eh? Lu, Nen. Sing lawan cang nyak telu, ku ci sing idang. Sare nagih wong ku lemah, ada madan pasraman lemah tulis, eh. Jadi gini, orin ni mulih. Begitu, orin gurun ni kepala sekolah ni kayak ketua komite ni. Kemudian alih komite. Ngalih. Mulih. Mulih. Iya, udah selamat, mulih. Iya, udah selamat, mulih. Iya, udah mati, ini belum. Ngalih. Mulih. Demen basi. Liwur ini. Liwur tanah lah. Liwur tanah. Yang sing mulian utus sing mati sih.